Pamiarsa, panglimbakan pariwisata ring Indonesia, pamekasnyane ring Bali, dados gatra becik majeng Bali, antuk munggah dados pusat inovasi budaya miwah investasi. Indike inucap nenten lempas saking pangupaya nglestariang budaya, nincapang rasa eling budaya, wiadin ekonomi kramane. Khusus ring jagate, sane kacihnayang antuk agengnyane pangrauh wisatawan lokal wiadin asing, panglimbakang pariwisata inucap gatra becik majeng Bali, sane munggah dados pusat inovasi budaya miwah investasi. Ring kawéntenan genah sané becik, kasokong infrastruktur sumber daya sané wagéd, kebijakan pamréntah, akses pendanaan tur maning promosi saha pemasaran, dados sawatara panyokong pusat inovasi budaya saha investasi ring Bali. Makuéhnyané nami seni budaya saha kreativitas sané kawangun antuk sinarengan olih krama miwah pamréntah, nadosang wewidangan ring Tabanan munggah dados silih tunggil pusat inovasi budaya miwah investasi ring sajeroning nincapang pangruan indik seni budaya miwah ekonomi lokal wiadin nasional. Semua investasi atau proyek lainnya, kontribusi 5% revenue kepada inisiatif sosial melewati Nono Social Fund. Jadi kita itu benar-benar mau proof bahwa doing good is a good business model. Kaptiang, malarapan Bali munggah dados pusat inovasi budaya saha investasi, sida mawasana becik majeng kasukertan kramané. Rai Suantara, Bali TV.